viaggio, intanto 1:06:10 per conquistare la sua serie.